invite you to our presentation about Spain. Spain is located in southwestern Europe. This country borders by the Atlantic Ocean, Portugal, France, and France. The biggest city in Spain is Madrid. Madrid is also the capital city of Spain. Spain is known for the flamenco dance. One of the symbols of Spain is corrida. Corrida is the bullfight. A torero is a person who participates in the bullfight. There are a lot of museums in Madrid, Toledo, Seville, and Barcelona. Barcelona is known for the Gaudi's architecture. Santiago de Compostela is a place for pilgrims. For people who would like to spend their free time on the beach, I suggest going to the Costa del Sol or Spanish Canary Islands. Poczekaj chwileczkę. Amen. The Spanish food is very varied. There are many exotic fruits, vegetables and seafood. It's a product of Spain. Sel. Oliva, sorry. To jest najpopularny taki milkshake. Czyli malowidła w jaskiniowych pałacach Maurów, w ruinach zamków, pozostałościach rzymskich budowli oraz gotyckich i renesansowych katedrach. Różnorodność i zarazem oryginalność Hiszpanii ma swoje źródło w historii kraju, który to powstał z połączenia różnych księg. To zróżnicowane przetrwało do dziś w różnicach języków, kulturze, kuchni oraz sztuki. Muzyka hiszpańska przez wiele stuleci skształtowana była przez liczne, zmieniające się konserwatoria, które kontynuowały rozwój szkoły narodowej. Jej cechami artystycznymi jest powrót do korzeni ludowych oraz specyficzne dla muzyki narodowych tańców politycznych na Hiszpanii, takich jak flamenco czy pasodoble. To ja już miałem powiedzieć, to powiedziała Julia. Ja mogę tylko dodać, że klimat w Hiszpanii jest tam bardzo gorąco. Powiedzmy, tutaj są wiele takie książki o Hiszpanii. No właśnie, książki, tam są zabytki różne i rośliny, tam są. Szkoda, że nie zobaczymy tego pasodoble.